marche toujours pas. Un, deux. Un, deux, trois. Zot exkiz nou pou sela. C'est bon, bien. Thank you. Enn ti problem o nivo di son, zot exkiz nou pou sela. Bonjour tout le monde. Bonjour. Vous êtes là même ? Amen. Soyez la bienvenue dans le nom de Jésus-Christ. Ki bann nouvo nouvel ki o milie de nou, Bondie beni zot. Amen. E ki zot kapav kontign persevere avek le Seigneur. E azordi nou osi live avek bann manm ki pe get nou. Amen. Et aujourd'hui, que Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu vous accompagne. Mo kone pe fer enn tipe frwa, me sa ne fait rien. Liver ek lete, se Die ki kre sa. Amen. E se enn benediksion kelke par. Amen. Ena defwa, nou, nou som des humains. Kan fer tro so, ale fre, fer tro so. Kan fer tro fre, ale fre, fer tro fre. Li normal, dan nou imin. Amen. Li normal. Me selman tan nou kapav remersie Bondie, li pou et plis pou nou. Amen. Amen. Nou dir Die, Seigneur, mersi pou ninport seki pe arive, me nou pou glorifie to saint nom. Amen. E vwala, e nou pas direkteman a la parole de Dieu aujourd'hui. Nou ouver nou Labib azordi dan le liv de... C'est bon, d'accord ? Merci. Thank you, God. Merci, Seigneur. Quelques secondes. Amen. Amen. Kouma laparey la, Seigneur? Fo panse, hein? Amen. Gloire à Dieu. Amen. E azordi, Die finn depoz kelke soz dan mo leker e ki nou kapav azordi get sa ansam avek l'aide du Saint-Esprit, le livre de Deutéronome, le chapitre 10, le verset 12. Deutéronome, le chapitre 10, le verset 12. Amen. Get kikenn akote de twa, dir li, mo kontan trouv twa dan la prezans de Die. Mo ankouraz sakenn dant zot ki pe pas dan bann sirkonstans ek bann sitiasion ki difisil. Amen. Dan sa bann moman la, se ou bizin tchombo avek Bondie. Get to kamarad, dir li, tchombo Bondie. Me ki ete sa, tchombo? Amen. Anfet, tchombo, se te enn, li bon, zot debout, mo kapav nek badinn enn tigit avek zot. Tchombo, se te enn mo ki vle dir tienbon. Me nou, Morisien, nou pa konn dir tienbon, nou dir tchombo. Anfet, se vre, ti ena enn gro zizman de lakour par rapor a sela. E akoz de tchombo, tienbon, bann la ti tir bann ziz ki ti Angle alepok, e bann la finn ranplas li par Morisien. Nou trouve akoz kot tienbon vinn tchombo. Bann la dir non, fode met bann dimoun ki konpran langaz sa pei la. Amen. Me nou bizin remersie Lesegner ki ninport ki langaz mo kapav koz ar Bondie, bouch pouri isi. Nou Bondie li konpran, li pa pou sanze li. Amen. Nou tap enn gran lame pou nou Segner. Amen. Bon. Kot tchombo sorti vinn la? Ale, fer nou. Deutéronome chapitre 10, le verset 12. Mo kontan trouv zot, e osi an nonb, e mo ankouraz zot, Die beni zot pou sak zefor ki zot fer. Amen. Kan zot vinn dan la prezans de Die, se enn sakrifis ki zot fer. E Die pou rekonpans zot boukou, boukou, boukou sur cela. Le livre de Deutéronome, chapitre 10, le verset 12, nou pou gard Deutéronome e osi nou pou lir le livre de Jérémie. Deutéronome 10, le verset 12. Mo fer la lecture de la parole. Maintenant, Israël, que demande de toi l'Éternel ton Dieu ? Aujourd'hui, Dieu pe parle, pe dir koumsa, ki Die atann de nou? Li dir, ki Die atann de nou? Si ce n'est que tu craignes l'Éternel ton Dieu, afin de marcher dans toutes ses voies, d'aimer, de servir l'Éternel ton Dieu, et de tout ton cœur et de toute ton âme. Dans la même façon, nou les nou ledwa isi, nou ouver le livre de Jérémie, le chapitre 5, Jérémie, le chapitre 5, Psaume, Ecclésiaste, Ésaïe, Jérémie, chapitre 5, le verset 23 et 24. Pardon, excusez-moi. Jérémie, chapitre 5, le verset 23 et 24. Amen. Seki pena enn Labib, li pa enn problem. E a la fin de la reynion, zwenn nou, nou kapav gete kouma nou pou fer, nou kapav donn zot enn Labib. Amen. Jérémie chapitre 5, le verset 23 et 24. Ce peuple a un cœur indocile et rebelle. Ils se révoltent et s'en vont. Regard, li inportan souligne sa. Ils ne disent pas dans leur cœur, craignons l'Éternel notre Dieu, qui nous donne la pluie en son temps, la pluie en première et arrière-saison, et qui nous réserve les semaines destinées à la moisson. On va dire Dieu merci aujourd'hui pour ce parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, mo priye twa pou ton pep, Seigneur Dieu. Papa, ed zot pou zot kapav konpran. Papa, met to parol dan mo labous. Let your words be like fire and the people that listen be like wood consumed. Lord, mo priye twa pou sakenn dant nou, pou nou kapav konpran to parol. E mo remersie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mo dir twa mersi, Per. Mersi, Seigneur Dieu. Amen. Nou ferm nou lizie, nou poz lame lor zot leker. Nou ferm lizie, nou poz lame lor zot leker. Holy Spirit of God, Saint-Esprit de Dieu, to deza la avan ki nou la. Me azordi, seki nou pou ansegn a se pep, twa, to tousel ki pou konvink leker, pou sanz nou panse e pou amenn nou a lobeisans de la parole de Dieu. Seigneur, ke set parol li kapav la bonn semans sur la bonne terre. Holy Spirit of God, move, bouze, mouvoir au milieu de nous, e ki azordi, twa, to fer to travay dan nou vi. Mersi, Seigneur Dieu. Amen. Amen. Mo anvi santi priye pou zot. Gloire à Dieu. Mintnan, azordi, nou pou koz enn size. Amen. Nou pou al direk e nou pou al kelke par e bien presiz lor bann pwin e ki nou kapav azordi, soyez attentifs, mem a la mezon, pran enn ti plim e pran enn kaye, gard li pou sa kapav ed zot e osi seki avek nou. E azordi, nou pe get nou lemond azordi e nou pe trouve ke kelke par, nou get sa lemond la, le liv de 2 Timothée chapitre 3, li dir ke sache, dans les derniers temps, les temps seront difficiles. Pou ena bann kiksoz ki pou arive. Amen. E nou tou nou kone ki letan pe vinn bien difisil. E pou zot linformasion, nou kapav panse ki, ayo frer, pa pe fasil zwenn de bout. Toutes ces choses qui font partie dans le dernier temps. Me azordi, mo anvi rasir le peuple de Dieu ke se Leternel ki pou pourvwar zot bezwin. Malgre zot pe mars omilie dan dezer, li pou met enn larivier omilie sa dezer la. Fer li konfians. E Labib osi dir koumsa, e pa inkiet twa de rien, ne t'inquiète pas de lendemain, car chaque jour suffit sa peine. Ena defwa nou fer Die konfians. Malgre, regard osi Labib ki dir, kikenn kan li inkiete, li kapav azout enn ti bout de so lavi. Die dir, regard les oiseaux du ciel, zot pa gagn traka nanye. Me enn sel kiksoz seki zot fer, zot kont lor zot papa, toulezour zot gagn manze. Pa inkiet zot de rien, Die avek nou, e Die dan le dernie tan, li pou avek nou, e li pou protez nou. Zot amen? Amen. Mintnan, nou trouv lemond azordi e pe tourn o mal. Me kifer lemond pe tourn o mal? Nou trouv tou dimoun move. Lontan, nou ti pe kapav pe marse, enn dimoun les ou travers semin. Mintnan, non. Ofet, nou abitie dir li sak fwa kan nou trouv nou, nou bann sofer ki roul loto, nou trouve ena defwa personn pa pes frin pou donn nou sime, nou dir, "Eh, zot pena frin, sa bann dimoun la." Kelke par, sa nou pe trouv lemond pe vinn pli difisil zour an zour pe ale. Mais qu'est-ce qui se passe? Ena boukou dimal, ena boukou de la haine, zalouzi, nou kapav trouv ena, ma dir kelke par, lamour de larzan, ladilter. Azordi, kelke par, ou kapav trouv enn dimoun kapav ena kat, sink madam, enn madam kapav ena kat, sink misie, li vinn normal, e pou nou, lasosiete, pou prezant enn dimoun, lontan ti pe gagn onte pou dir li, sa se mo partner. Mintnan, zot dir li bien, zot labous bien pwint, c'est ma concubine. Ok, zot dir li, parski poukwa, c'est une fierté pou zot. Ou pe konpran? Me azordi, se lemond la pe vire. E ena defwa mintnan, bann la dir konkibinn, konkibinn nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, nimero 5. Ok? Se pou zot, se lemond. Poukwa? Poukwa se soz pe arive? Nou pe kapav fer dimal a nou prosin. Zordi, ou kapav trouv enn dimoun lor lagar, vini drise nek donn ou kat, sink kout pwin. Pou nanye, zis akoz ou pa les li rant dan bis. Kifer pe ariv tou sela? E nou pou rezim le soz ki pe ariv tou sela azordi. Lemond e lakretiente, lemond ki nou pe trouve tou bann kretien, mo pe koz kretien an zeneral, pa nou, me mo pe parl an zeneral, se ke nou finn perdi lakrint de Die. Et aujourd'hui, le titre de notre message, qu'est-ce qui se passe ? Le titre de notre message aujourd'hui, c'est : c'est quoi avoir la crainte de l'Éternel ? C'est quoi avoir la crainte de l'Éternel ? Ki ete sa, lakrint Bondie? Why the fear of the Lord? Poukwa? Kifer nou bizin ena lakrint Bondie? Ki ete sa, lakrint Bondie? Le livre de Jérémie, chapitre 5, verset 24, li fer kler, li dir, sa pep la, zot pa dir zot kamarad, to bizin ena lakrint Bondie. Me azordi, nou pou sanz enn tipe timing. Nou pou obeir a lavwa de Die, tous maximum dimoun, get li, dir li, nou bizin ena lakrint Bondie. Tous maximum dimoun. Nou pou rant ladan azordi. Amen. Kan nou pou rant ladan, nou pou al konpran sa de sapit ki nou fini, le Deutéronome 10, verset 2. Die komann nou pou nou ena lakrint de li. Amen. Me si mo poz enn dimoun enn kestion, be frer, be ki ete sa lakrint? Li sinp. Google tou kamarad, dir mwa, be lakrint, se lakrint, frer. Nou pa konpran laprofonder de lakrint. Me zordi, get enn kikenn mintnan, si zot par devan, get par deryer. Nou sanz enn tigit sa latmosfer la. Ale, nou fer enn ti repetision. Fini bliye. Fini bliye, fini bliye. Zot met an pratik? Amen. Ekoute, met an pratik, met an pratik, ekoute. Amen. Gloire à Dieu. On va commencer aujourd'hui, avan ki nou ale pou nou rantre, c'est quoi la crainte de Dieu? Nou pou al get enn lot kiksoz ki pli inportan. Mais qui est Dieu? Pou nou ena lakrint de Dieu, nou bizin kone, mais qui est Dieu? Amen. Seki pe pran not, on commence. Who is God? Qui est Dieu? Premie kiksoz, c'est que Dieu, c'est la seule être suprême et divine ki existe. Pena 10. Konpran sa bien. Ena enn sel Bondie. Amen. E nou ena Dieu le Père, Dieu le Fils, le Saint-Esprit, zot three in one. Enn zour, Dieu permet nou pou explik sur la Trinité de Dieu. Mais aujourd'hui, la première chose, c'est que Dieu est le seul créateur. Atann, premie, se Dieu, li ena big boss, pli gran ki ena. Amen. Lao li pena personn. Met sa bien dan zot latet. Lao Dieu pena personn. Dieu, c'est Dieu. Amen. Mo extra kontan sa verse la, liv d'Apocalypse, chapitre 20, le verset 11. Il parle d'enn kiksoz que Dieu apparaît pour faire le grand jugement blanc. Amen. Le livre de Apocalypse, chapitre 20, verset 11. Kan Dieu finn aparet pou fer le grand jugement blanc, lesiel, later, tou kiksoz disparet devan li. Parski Dieu, c'est l'être suprême. Met sa bien dan zot latet. Qui est Dieu? Dieu, c'est l'être suprême. Limem ki kre tou kiksoz, lao li pena personn. C'est bon? Premier, Dieu, c'est l'être suprême. Deuxième, Dieu, c'est l'auteur de la vie et le créateur de toutes choses. Amen. Li ki kre tou kiksoz. Zot ena mem parey kouma dir enn kikenn, li kre enn zafer, se li ki kre. Savedir ke kelkepar, Dieu ena le copyright de tou kiksoz. Pou li sa, dir pou li sa. Akoz sa ki Dieu, li donn nou lavi. Trwaziem, Dieu finn donn nou lavi e Dieu finn permet ena enn sime pou nou al ver leternite. Trwaziem kiksoz, se Dieu finn donn nou enn leternite. E kouma nou gagn sa leternite la? Parski li sinp. Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils afin que ceux qui croient en lui ne périssent point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Enn semin de redemption. Dieu finn rachet nou du péché. Se enn sel semin, se atraver de Jésus-Christ. Amen. Dieu finn permet nou gagn leternite, se atraver de son Fils. Le Fils de Dieu finn vinn lor later, finn mor pou nou lor enn lakrwa, pou ki azordi nou ena lavi e lavi an abondans. E azordi, atraver de Jésus-Christ, tann mwa bien, le finished product, à la fin de toutes choses, enn zour nou pou ansam avek Dieu le Père, Jésus-Christ, le Saint-Esprit, parski le Saint-Esprit pou demeure éternellement avek nou. Nou pou ansam dan lesiel avek bann anz pou loue, pou adore Bondie. C'est ça le plan de Dieu, ki nou tou nou al ansam. Nou tou dir al ansam. Zot anvi al ansam? Seki pa dir amen. Konbien anvi al ver le Seigneur? Amen. Dans l'enlèvement? Amen. Amen. Gloire à Dieu. Katriem, li inportan, mo pe bros enn tablo, mo pa pe rant an detay, mo pe bros enn tablo. Katriem, le livre d'Actes des Apôtres 17, verset 28, li dir, car en lui, nous avons la vie, le mouvement et l'être. Amen. Azordi, mo anvi partaz enn zafer. Tou bann zenn, zot kapav dir, be later kouma tini, mo dir gravite. Gravite tini lor gravite, be ale, ok, mo pran enn exanp. Sak gravite tini, sak planet tini ek gravite. Apre, mo dir koumsa soley tini, be kisannla tini soley la? Mo dir soley tini dan liniver, kisannla tini liniver la? Mo dir liniver tini anler, parski sakenn konekte ek sak liniver, be kisannla tini tou sa la? Dieu dir, je suis le mouvement, l'être et la vie. Pou mwa, personelman, kot la nou pe kapav asize, nou kapav trouv nou pe kapav respire, parski Dieu permet ki nou pe kapav respire. Boukou d'entre nous, ou kone kelkepar, ena boukou dimoun, pardonn mwa, mo pou fer gagn per enn tigit, me selman konpran mwa dan ki kontex mo pe ale. Ena dimoun ferm lizie, aswar gramatin pa trouv nanye. Qu'est-ce qui se passe? Parce que c'est Dieu qui est l'être, qui donne nous le mouvement, l'être et la vie. Se limem sa. Pou mwa, si enn kikenn vinn avek mwa, dir mwa, frer, me kouma later pe tini, dan le liv de Job, dir Dieu finn ordonn li pou dibout. E Dieu dir, kan Dieu dir, la chose est arrivée. Dir later pe tini koumsa, li pou res koumsa. Mo dir gravite, pa gravite sa. Lasians finn trouv enn fason pou dir. Zot pe konpran mwa bien? Amen. Lagravite. Me selman Dieu finn permet li koumsa. E Dieu dir koumsa, later to res an plas, to res la. Li res la. Parski Dieu so parol, que la lumière soit, la lumière fut. Dieu créa les étendues, le plus gros pour dominer le jour, le plus petit pour dominer la nuit. Kan to gete, get soley kouma zoli, se pou domine le jour. Get lalinn kouma zoli, se pou domine la nuit. Dieu finn kree tou sa kiksoz la. Bann la finn dir koumsa la, teori de Big Bang. Pow, tou kiksoz rant dan plas, fer sa ta. Gloire à Dieu. On continue. Il est le mouvement, l'être et la vie. San Dieu, nanye pa existe. San Dieu, nanye pa existe. Nou pe, aster, seki pe zwenn avek nou kapav lor live, zot pe kapav dir lor ki nou pe koze, nou pe koz, nou fer enn revi la pou nou kapav kontigne. Nou pe koz sur la crainte de Dieu, me la nou pe gete, me ki Bondie mem ete. Amen. San li, nanye pa existe. Siziem, se ke, tann mwa bien la, li inportan. Dieu, li trouv tou kiksoz, mem bann kiksoz pli profondeman kase dan to leker. Mo pa per pou dir li, nou ansegn sa, Satan pa kapav determinn ki dan to leker. Akoz sa, li met bonbard to panse pou to labous koze. Mo finn dir to, ayo, mo plink mo lavi, dir, we, mo gagn atansion. Mo kone ki dan to leker, parski c'est l'abondance du cœur que la bouche parle. Me Dieu, li sonde mem les profondeurs de to leker. Tou kiksoz ki to kasiet andan. To pe kapav pe marse, to trouv enn vwazin, enn zour mo espere to tonbe, to malad, to mor. Bondie dir, mo tann twa la. Satan dir, ki to'nn dir? Zot konpran kouma sa deroule la? Seki to kasiet o pli profon de to leker, Bondie trouve, tande. To pe kapav pe kasiet dan to travay, to pe kont kas anba latab, to pe done. La, si trouve, Dieu dir, mo trouv twa. Dir, patron pa pe trouve, personn pa pe trouve. Mwa, mo trouve. Mo trouv tou kiksoz. Mem to pe kasiet kiksoz dan to leker. To dir, tanto mo vini, mo met enn doz pwazon dan sa nasion manze. Bondie fini kone, fini trouve. Akoz sa ki Labib dir twa. Get enn kikenn, dir li, mwa, nou pou aprann enn ti zafer. Mo fatig zot enn ti, non? Non, non, mo fatig zot enn ti, wi. Kan to get to kamarad, to dir li koumsa, gard sa leker la plis ki tou kiksoz. Zot amen? Kot mo arive la? Siziem? Zot sir? Ale, setiem. Bon, li pa zot pe swiv. Limem pou ziz tou kiksoz. Le dernie mo, limem li ena enn sel ziz lor later. E seki pe tann li, tann li, mo pa per pou dir li. Mem ena bann ziz ki pe ziz mal, pou ariv enn zour kot Bondie pou ziz bann ziz. Pou dir li vini. To pran brak deryer ledo, to pe donn soz, fos zizman, aster ariv to tour pou ziz. Ena enn sel ziz, ena enn sel ziz. Se le Dieu suprême. E pa bliye ki enn zour tou dimoun pou pas devan li. Amen, amen. E pou reponn bann kiksoz ki fer lor later. Amen, amen, amen. Zot pe seye realize la? Amen, mo kapav kontigne? Amen. Mo kontan, mo lekor, he will judge every judge. Amen. Konbien nou arive la? Aster 8. Li pou, Dieu finn predir lafin o komansman. Zot dakor avek mwa? Dieu, kan li koumans le liv de Genèse, li dir Satan le diab ke le seed, e l'enfant de la femme pou kraz to latet, twa to pou bles so talon. Dieu fini dir kouma sa pou ete. Dieu ti dir Abraham, to bann zanfan, to posterite pou res 400 an dan Lezip. Apre, mo pou tir zot ek enn lame pwisan. Tousala Dieu fini dir. Dieu ti fini dir, pou ena kikenn ki pou apel konseye, prince de paix, éternel, li pou ne d'une vierge. Toutes ces choses a été. E Dieu finn fini dir ki pou arive exakteman alafin. Pou ena lanlevman, pou ena sa, pou ena lantikris, tousala li fini dir. Anfet, kelkepar, tou dimoun pe pran reper lor li, apre zot ankor kone. Non, Dieu se Dieu, li fini konn tou li. Amen. Tou listwar kone kouma pou ete. E azordi, li fini predir lafin o komansman. Dieu finn osi dir, nevyem, Dieu, dan le liv de Galates 6, verset 7 à 9. Tann mwa bien, li inportan sa. On ne se moque pas de Dieu. Seki to pou seme, to pou rekolte. Si enn dimoun pa kapav, akoz sa ki mwa, mo kontan dir sa, mo extra kontan dir sa, ou pa kapav plant pom damour pou gagn pima. Seki ou'nn seme, samem ki ou pou gagne. E Labib kler, tou seki ou seme, ou pou rekolte. Zot la mem? Aster, 10em, epi 11em. 10em, tou kiksoz aret ek Bondie. Pa pou kapav traverse. Tou kiksoz, savedir si mo kapav dir li, tou kiksoz fini avek Bondie. Fini, la, la, la. Azordi, mo extra kontan sa. Mo partaz sa. Kan mo dir, kan mo'nn fer, mo'nn kontan li, mo'nn grandi, mo kapav explik zot sa. Zot kone sa, detrir, fer fasil detrir, mo avoy enn misil, mo avoy enn misil, enn bonb nikleer, vini detrir enn pei. Zot kone ladestriksion se kwa? Ladestriksion se ke, kelkepar, mo pran enn fey, mo met enn dife. Mo met dife dan fey la, so lasann reste. Setadir ki so atom, tou so bann zafer ankor la. Ladestriksion ve dir ki kelkepar mo rod evins li, pa trouv li ditou. Okenn om pa kapav fer sa. Selman Die ki kapav fer sa. Tou disparet, pa trouv li. Tandis ki ou pe rod, mo anvi kraz enn loto, mo kraz li, mo kas li bout bout, mo met dife, li pou res la li. Ou bril li, li pou la li. Personn pa kapav fer sa. Selman Die ki kapav fer ladestriksion total. Se selman Die. Zot amen? Amen. Kifer nou bizin per Die? Mo elabor, mo gagn letan rant an detay. Le liv de Job, chapit, mo donn zot enn devwar. Zot fer enn ti devwar pou nou taler. Zot kapav fer li mem pandan lasemenn. Le liv de Job 38 ek 39. Bon, tou seki mo pou dir la, mo pou tir li dan sa liv de Job 38 ek 39. Le liv de Job, pou zot linformasion, li bon ki zot konpran sa, bann Zwif, zot krwar sa, bann kikenn ki etidie laparol, zot konpran. Le liv de Job ete le liv le pli ansien ki kapav ekrir apre le liv de Genèse. Me selman bann la ki plas li apre. Se enn liv ki existe avan, bien avan, e sa ki kelkepar finn donn nou boukou de bann kiksoz ki pou ed nou. E sa finn ekrir, si mo ti kapav klas li, bann la trouve se le liv de Genèse, de Job, epi li kontigne. Ok, se enn vie liv, me kifer se bann, nou deza explik sa, se bann kikenn ki klas sa Bib, se bann church fathers, zot kone kifer zot klas li koumsa, la, mo pa rant an detay. Me selman, regard Die ki dir Job, le liv de Job 38, 39, zot al lakaz, zot lir, mo fer enn revi vit lor la. Li dir, Job, atas to sintir, mwa mo koz ar twa sa. Zot konpran mwa? Brace yourself like a man, I'm going to speak to you. Li dir, ser to sintir, ale dibout, dibout, apre poz mwa kestion, mwa pou reponn twa. Parski Job ti dir, Segner, to'nn abandonn mwa. Sete pa fasil dan so lavi. Me ariv le dernie, sa bann dernie sapit sa, 38, 39, 40. Li gagn so delivrans, 41, li beni plis ki bizin. Zot la mem? E regard ki li dir. Li dir koumsa, Job, kot to ti ete kan mo ti fond later? Kot to ti ete, Job? To pe poz mwa kestion, e mwa mo poz twa enn kestion. Kot twa to ti ete kan mo ti fond later? Deziem, li dir koumsa, mo finn kre lamer e mo finn kre enn limit. Lamer la kapav kouma move, me selman sa lamer la, sa vag la pa pou travers sa limit la. Ou deza al lamer, ou deza al Grigri, ou dibout Grigri, ou vag pe vini koup, oh, pe kraze, me selman li pa vini. E se enn liv ki finn ekrir apre le liv de Genèse. Konpran mwa dan ki kontex? Li revel bann gran kiksoz. Die finn parl ar Job. Li dir li, me kan mwa mo ti mark lamer, sof enn tsunami, zot pe konpran mwa la. Sa Die finn dir, ok. La, Die met enn pe prop kote. Me kelkepar, keski se pas kan Die finn met enn limit pou lamer pa traverse, li pa pou traverse? Se Die. Die finn dir a Job, zot lir li a la mezon. Amen. Die osi dir a Job, kot to'nn deza al o pli profonder de later, est-ce que tu connais les portes des séjours des morts? Se Die sa. Li konn tou. Die dir koumsa, eski to kone kouma lanez forme, Job? Ayo frer, lanez pe tonbe. Ale, imazine. Nou tou nou konn lasians, hein. Wi frer, se delo sa, delo monte, delo kaye, telman fer fre lao. Me delo la kouma inn forme, niaz la kouma inn forme? Kot tousala sorti? Ti ena enn zour Die ti dir, vwasi letan pou koumsa. Pou ena lapli, lasezon, tou bann kiksoz. Die dir a Job, eski to konn le chemin tracé dans les cieux des éclairs et du tonnerre? Kouma sa frer? Frer, normal frer, mo kone mwa frer, mo kone enn niaz, enn cumulonimbus, li enn negatif, enn pozitif, kan zot zwenn ansam, li kas dife, li fer zekler, apre li fer boum, sa vinn loraz. Me kot tousala inn sorti? Kisannla finn fer tousala? Mo kapav kontigne? Le liv de Job 38, verse 38, 28. Zot eskiz mwa, mo pe bizin rant ladan. Li dir koumsa, eski lapli ena enn papa? Die poz Job kestion. Kouma lapli forme? Eski lapli ena enn papa? Li dir, eski to konn les lois des cieux? Le sapit 39, li dir koumsa, eski kan le lion pe anfant so bann zanfan, eski se twa ki donn lafors a sa lion la pou anfant so zanfan? Nou la, nou get zanfan la kot ete. Die osi pran swin de sa bann zafer. E li dir osi kelkepar, eski to konn bann otris? Li dir bann gro zwazo, me selman Die pa finn donn li lasazes. Kan otris pran so dizef, li les li dan dezer koumsa, tou dimoun kapav pase pran li. Li dir, Die pa'nn donn li lasazes, me selman kan li deplway so lezel, li kapav galoup pli vit ki enn seval. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi ces choses? E li pou rezim a enn kiksoz azordi, le livre de Job 39, verset 36. Nou kapav get enn tigit ansam? Wi. Amen. Job 39, verset 36. Mo trouv zot pe get mwa. Nou lir li enn tipe ansam. 39, le verset 36, ansam. Nou tou dir Dieu. Dieu est tout-puissant, Dieu est merveilleux. Mo pou vinn lor la, la. Amen. Regard ki li dir. Nou koumans apartir du verset 35. Job 39, le verset 35. L'Éternel adressant à Job dit : Celui qui dispute contre le Tout-Puissant est-il convaincu ? Celui qui conteste avec Dieu a-t-il une réplique à faire ? Die pe dir, to'nn poz mwa tan de kestion. Zordi, mintnan, ekoute ki mwa mo dir twa. Et Job répondit à l'Éternel et dit : Voici, je suis trop peu de chose, que te répliquerai-je ? Je mets la main sur ma bouche, j'ai parlé une fois, je ne répondrai plus, deux fois, je n'ajouterai rien. Job dir koumsa, Segner, tou seki to finn dir, enn sel kiksoz ki mo fer. Mo dir li dan kontex morisien. Segner, tchouptchap. Mo pena nanye a dir. Amen. Mintnan, azordi, Dieu, c'est Dieu. Get to kamarad, dir, Dieu, c'est Dieu. E la konklizion de tou seki mo finn rakonte, mo vini pou dir zot enn sel kiksoz. Se ke Die, nou pa kapav fer nanye, nous sommes rien e nou pa kapav fer nanye kont Die. E Die, se li ki loter de lavi, finn donn nou lavi, finn permet azordi, get mwa bien mintnan. Nou al de lavan aster. Tous to mem dir zordi pou mo la, Die permet ki mo la. Konpran mwa aster. Amen. Boukou dir, frer, mo resi viv pou vini. Mo koz zot fran. Tann mwa, sa pou sok zot. Dan tout le sirkonstans e tout le sitiasion de sa levennman de pandemi ki pase la, zot ankor vivan. Se ke Die ena anvi zot vivan. Ena bann, mo trouv ena bann kikenn ki dir, frer, me inn desede. Die ena anvi, Die est l'auteur de la vie. Die, li, kan li deside, li gete ki li pou fer. Akoz sa ki mo ankouraz tou bann kikenn, zame zot al konteste kot Bondie kan enn kikenn inn pran dan ou lavi, inn ale. Nou pa pou kapav konteste sa. Parski se li ki bos. Lavi, lamor, li dan so lame. Tou pou li. Si aster la, li anvi tir soley lor later, pou li sa, nou pa pou kapav dir non. Si li anvi fer lamer kouver later, pou li sa. Parey kom listwar de Noe. Li dir, ok, dimoun tro move, Noe, ale konstrir enn arch ape par. Toulede sorti, toulede ale monte. Toulede ale. Parski se li ki loter de toutes choses. Setadir ki nou pa pou kapav konteste, nou sinpleman bizin dir ki nou som larzil dan lame di Bondie. Frer, seki nou pe prese la, fer gagn per. Nou pa pe fer gagn per, nou vinn lor la, e mo pou explik zot. E mintnan, mo anvi dir zot enn ti zafer ki sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. Ti ena enn om ki ete le pli saz ki existe lor later, parski Die ti donn li lasazes. Li ti batir, li ti konn tou kiksoz. Li dir, mo pa'nn priv mwa de rien. Sete Salomon. Salomon, se enn kikenn ki vreman ena tout le soz ki li kapav imazine, li dir dan liv Eklezias, li mem ki dir ena enn letan pou tou kiksoz, ena enn letan pou plante, ena enn letan pou rekolte, ena enn letan pou tou zafer. Li mem dir, jette ton pain à la surface de l'eau, avek letan li pou revinn ver twa. Li dir twa koumsela, tann mwa bien, set om ki ti ena tan de sazes done de Die, li dir koumsela, lor later, ena enn letan pou tou kiksoz. Wi, e osi li dir twa koumsela, ke tou kiksoz ki arive, pena nanye de nouvo sou later, sou lesoley. Tou seki ti ena ti deza ena pou rene ankor. Me li finn dir enn zafer dan liv Eklezias, sapit 12, verse 15. Lom le pli intelizan ki fer tou kiksoz, mo extra kontan sa, epi nou pou rant dan seki nou ena pou dir. Li dir, e mo fer tou kiksoz. Kan mo dir, mo pran lexanp, Salomon ti enn Morisien. Salomon vinn dir, get sa, mo fer tou seki ena pou fer lor later. Mo fer tou, mo batir tou, mo ranz tou, mo fer tou kiksoz, me zordi, tann mwa konklizion ki mo ena pou dir. Nou koz kreol. Eski tou dimoun kapav tande? Eski tou dimoun kapav konpran? Ale, get Salomon ki dir. Écoutons la fin du discours. Crains Dieu et observe ses commandements. C'est là ce que doit faire tout homme. Car Dieu amènera toute œuvre en justice, en jugement, au sujet de tout ce qui est caché, soit bien, soit mal. So konklizion sa. Li dir, mo fer tou. Me selman seki mo pe anvi dir zot, konpran bien, se ke Die pou amenn tou kiksoz kasiet a lalimier enn zour. Li dir ki nou bizin ena lakrint Bondie. Tous maximum dimoun, dir li, mo bizin ena lakrint Bondie. Amen. Dan 10 minit, mo pe termine. Mintnan, be frer, nou finn konpran ki ena enn gran Die ki trouve, ki konpran, ki gete, ki trouve, li konn mo leker. Pena nanye ou kapav kasiet li. Enn rezon ki mo pe dir ou zordi, ou bizin per, ena lakrint Bondie, parski ou pa kapav kasiet Bondie nanye. Tou kiksoz ki ou pe fer kasiet, ou rant dan kwin montagn, ou pe kasiet, li pou trouve. Ou kapav dir koumsa la, get sa, mo pa pou kapav res dan sa pei la, mo sove, mo ale, mo al dan Langleter, mo inpe pli lib, dimoun pa pou trouv mwa. Malerezman, la mauvaise nouvelle, c'est que Dieu pou trouv twa. Dimoun pa pou trouve, Die pou trouve. Fer boukou atansion. Bien sove, David dir, li dir, mem mo pran lezel, mo ale ziska bout de loror, la dan enn kwin, tu es toujours avec moi, e to pou touzour la, to pou get mwa. Regard ki Die ti dir Eli, Eli mont lor montagn, li dir, li trouv dife, li trouv sa, li trouv dife, li trouv divan, li trouv montagn kraze, tranbleman de ter. Die dir Eli, Eli, qu'est-ce que tu fais là-bas sur la montagne ? Die pa dir Eli sa, Eli, qu'est-ce que tu fais ici ? Ki to pe fer isi? Savedir ke Eli ti desann an prezans Bondie. Nou pa kapav fwir Bondie, Die toultan la. Die li omnipotan, li omniprezan, li omnisian. Mo vinn lor la enn ti moman. Amen. Me se kwa lakrint Bondie? Ki ete sa lakrint? Lakrint Bondie, ena kiksoz ki mo apel li an franse lakrint, zot pa pou konpran, mo bizin tradwir li, mo amenn li an angle, zot kapav konpran. Lakrint, ena kiksoz ki apel being afraid and being fear, to have a fear, being afraid and to have a fear. Afraid ve dir mo gagn per, mo trouv enn lisien, you, mo galoupe, mo sove, lisien gard deryer mwa. Mo gagn per lisien. Me avoir lakrint Bondie ve dir kelkepar mo ena le respe ek lareverans. Amen. Ki ete sa respe? Ki ete sa lareverans? Mo pran enn lexanp, tou dimoun kapav konpran. Tou bann ansien, zot pou dakor avek mwa. Mwa, mo trouv li, Die permet mo viv dan enn zenerasion ki mo konn enn tipe deryer, mo konn enn tipe devan. Die permet mwa. Mo rapel, kan ariv 6 er, mo nana pe sort travay, pe vini. Tou dimoun dan so lakaz, sa lipie la bizin prop. Fini bengne, parski kouma li rantre, tou zanfan bizin fini manze, tou dimoun vinn atab. Zot dakor, bann ansien? Parski ki ti ena? Respe. Nou res lor respe enn tigit. Li ti ena respe parski papa la, kan li pe rant dan lakaz, ena enn respe. E mo rapel, ena defwa, mo nani, kan ti bizin demann nana kiksoz, li bizin fer letour lakwizinn, pas dan kwin, fer letour, kan zot dakor avek mwa. Zordi, madam la vini, "Ey, vinn la!" Fer tou letour, vini, vinn tape. Mo kapav pa get twa. Mo kapav demann ou enn zafer. Come on. Mo demann ou enn zafer. Ou kapav les sa bann zanfan la sorti? Si li dir non, respe. Zordi finn degrade, ti bon, ti zot ki fer la. Kan ou pe prepar mesaz, Bondie dir mwa, to soulign sa, apre to kontigne. Zot bizin konpran ke le respe, parey, regard le fils prodigue. Tann mwa bien, le fils prodigue, linn ale. Li fer so 400 kou, kan li retourne, papa la pran so bag, li met dan so lame, li dir, "Vini, mo zanfan." Li dir, "Mo aksepte twa." Me papa la res papa dan lakaz. Parski kan lot zanfan la vini, vinn dir li koumsa, "Me to, me to kontan," li dir, "Mwa, enn fason dir mwa, me to gagn tou kiksoz dan lakaz, ou ferm to labous, res trankil. To gagn tou kiksoz dan lakaz, to gagn kan to anvi, to vini, me to frer ki perdi, inn retourne. Les mwa akeyir li." Pa kone kouma dialog ti ete sa lepok la. Me ti ena enn respe. Lot la, kan li fini koz ar li, pa finn mont lor latet la, finn fer nanye. Mintnan, li inportan de konpran anver Die, anver Die, nou perdi respe anver Bondie. Boukou dimoun panse Bondie nou kamarad. Fer boukou atansion. Die se Die, li lor enn tronn, li kre tou kiksoz. Me selman sa ki nou pran, pardonn mwa pou lemo, mo kapav servi enn mo, ki nou kelkepar nou pran lagras Bondie kouma dir kiksoz a tou gagne. Aret sa. Die se Die. Li permet nou gagn tou kiksoz parski nou enn zanfan Bondie, me nou bizin respe. Parey kouma mo pran enn lexanp. nou enn papa dan lakaz, mo pe rantre, mo may tou mo bann zanfan, me selman kan mo dir twa koumsa, fer enn demars, kan to fini ale, to bengne, to resorti la. Li dir, ale, vini. Mo kontan twa, wi, me to ekoute. Le respe, nou ti dir le respe. Mo bros sa tablo la, tou bann paran, ekout mwa avek boukou lamour, mo pou dir sa. Tou le paran, frer, me mo garson pa ekout mwa aster. Mo garson pa fer sa, mo tifi pa fer sa, lot pa fer sa, lot. Mo pou donn zot larezon, me pran li avek, nou dir, boukou lamour. Nou pa pou kriye, me nou pou explike. Kan pou explik sa, sa pou ouver boukou zot panse, parski les parents d'aujourd'hui ne sont pas des exemples. Akoz sa ki bann zanfan pa ekout zot. My heavens. Enn bous mo. Zot pa des exemples akoz sa, parski pourkwa? Si ou, ou pe rant dan ou lakaz, ou pe rant dan ou lakaz, papa la pa pe travay. Ou kapav dir ou piti al travay. Mem si ou pa dir amen, fer dir amen, apre reynion, zot dir. Parski ou mem ou pa enn lexanp. Si ou mem ou enn mama, ou pe asize, ou pe get seri, gramatin ziska tanto, e al priye, me li pa pou priye parski ou mem ou pe priye. Lexanp, li inportan ke tou le paran, apartir dozordi, zot vinn enn lexanp. Si enn zanfan, ou dir enn dimoun vinn tap laport kot ou, pe vinn tap laport, dir li, "Ey, al dir li mo pa la," li, pandan sa, li dir, "Mo papa inn dir ou li pa la." Ou pou atann ki sa zanfan la, ou pou atann ki sa zanfan la, demin li pou koz laverite. Kisannla ki finn montre li sa? Paran. Paran pe perdi valer dan lakaz parski zot pa enn lexanp zot mem. Si lanwit lizour pe koz koze paster lor telefonn, 5 minit pou tande, lerla kan demin fer vinn dir li, "Ey, garson, met to soulie bien koumsa, mo pou ekout twa, mwa, gete ki to pou fer." Me mama la, papa la, vinn montre. Me to pa pou gete, pa problem, mwa, mo ena trwa piti, mo pe pran trwa piti. Me selman kisannla, mwa, enn dialog sa, hein? Gard dan leker, gard sa, frer. Ekout mwa, nou get tou dimoun, me selman de lame tape personn. Me si ou pa pou koriz ou zanfan lakaz, ou pe atann. Le problem vini, se ke, frer, mo pa pou, mwa, mo pa kas latet, mo pa pou montre mo zanfan priye, parski ena bann lekol de zanfan laba pou montre priye. Se ale twa. Non, non, lexanp pa mars koumsa sa. Lexanp, se ki vinn dan ou mem, dan lamezon, dan lakaz, dan lakaz. Zot la mem? Amen. Are you ready? Amen. Si ou mem ou pa vinn reynion dan lasemenn, kouma ou dir ou piti vinn reynion, ou mem, mem ti breton, la. Super, la. Oh. Inportan. Se inportan. Inportan. Nou zanfan pou swiv nou. Si nou mem enn zourne pe kwi manze, apre ou trouv zanfan pe al lor biso, "Ey, to pa trouve to travay?" Me to mem to montre li kan to pe kwi manze, to pe scroll. Scroll down, scroll up. Parski pourkwa? Lexanp, paran pa pe et respekte, enn paran bizin enn lexanp. Ou pe marse lor sime, ou pe ale. Die permet, mo dir li avek boukou lamour. Die permet. Mwa, mo bliye. Mo rapel enn fwa, enn zanfan lakaz demann mwa, "Papa, to rapel to ti ed sa misie?" Mo dir, "Mo ti ed sa misie." "Me wi, ti tonbe lor so bisiklet, to ti aret loto omilie sime, to pran li, to pran so lagaze, to met dan so, to pran." Zanfan rapel. Amen, amen, amen. Li rapel mwa, li dir, "Mwa?" Li dir, "Wi, papa, to rapel to ti fer sa?" Oubliye, zanfan rapel tou seki paran fer. Demin, mo dir li, "Ramas sa." Li dir, "Wi, papa," parski so papa inn fer, so mama inn fer, so inn fer. Lerla li pou al fer li. Bann paran, tous zot me, mo pou sakouy enn brans sa. Paran, tous zot me, mo pou sakouy enn brans. Mo dir li trwaziem fwa, avertisman. Paran, tous zot me, mo pou sakouy brans. Respect is not gained, it is earned. Respe pa nek bien. To bizin dir mwa ki papa al travay la. Pa koumsa ki gagn respe. Kan to papa inn sot travay, inn vini, swa to pe trouv li pe travay dan sa gro soley la, to sot lekol, to vinn, to trouv li pe travay, pe fatige. Kan zot sort travay, li vini, dir, "Zanfan, silteple, donn mwa enn ver delo," leker pou galoupe pou ale, parski papa la enn lexanp dan lakaz. Amen, amen, amen. Lexanp. Lexanp. Nou bizin vinn enn lexanp. Apartir azordi, reflesi lor sela. Mo pran kelke minit pou explik sa. Me reflesi, bann paran, nou bizin enn lexanp. Aret fer palab dan lakaz, aret koz koze paster dan lakaz. Ou zanfan pou pran sa mem zafer pou rantre pou ale. Aret fer bann zafer ki bann inbesilite dan lakaz, tou zafer ki pou fer sa. Ou dan legliz, Segner, mo loue avek gro, gro vaz fler kan mo mars lor sime dan travay, gade. Gro vaz fler, kan sorti, ma bon. Lerla ti aste enn gro Fluocaril koumsa. Gro sez. Lontan ti ena Fluocaril, ti enn bann meyer dantifris. Ti donn sa enn bros, ti bros sa dan lalang avek kone. Parski tro labous la tro prop. Me normal, ou zanfan ankor pe. Apre, aret tou sali lakaz. Lerla ou dir, "Frer, priye pou zanfan, li gagn enpe douler lerin." Zot pe konpran? Nou viv dan enn kontex, ekout mwa. Nou bizin viv dan enn kontex ki nou bizin enn lexanp. Nou pe tro viv dan dernie. Zot kapav gagn mwa mangoz. Zot kapav pa pe kontan seki mo pe dir, me selman zot bizin konpran ke laverite res laverite. Pou zanfan demin pa tom dan ladrog, parski ladrog inn vinn enn zafer tro fasil dan sa lemond la. Lerla demin zot dir, "Frer, ki erer mo'nn fer?" Frer Irvin, li dir de la par de Dieu ki ou bizin enn lexanp, koumans trap sa larenn la dan ou lakaz. Pa les nanye sape. Please, pou lamour de Dieu. Be enn lexanp, zot mem, met zot zenou anba, zot priye, cherche Dieu, cherche la face de Dieu, loue, adore dan ou lakaz. Kan kikenn pe vinn koz enn palab, ou zanfan tande, "E, e, e, mo pa le nanye koz dan mo lakaz, in." Limem li pou fini kone lakaz la kouma deroule. Kan laprosenn fwa, bann kamarad li, "Tourne, mo pa gagn letan fer, parski lakaz la mem an lord." Lakaz la mem an lord. Si ou mem ou trouv ou vwazin pena manze, te les li la. Demin, kan li pou met twa dan enn home, li osi pou dir parey, les li laba. Mo kone ena boukou dimoun pa kontan. Me se inportan de konpran set verite. Parski pa mansonz ki pou afransi zot. Zezi Kris dir, "Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira." Tou seki gagn la crainte de l'Éternel. 5 minit pou termine. Maintenant, suis-moi, extrêmement important. Suis-moi, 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 extrêmement important. Zot kone, mo poz zot enn kestion. Kouma ou kone ou pou al kwi ladob e kouma ou kone ou pou al kwi kari? Ale, ma ser. Zot ti kone mwa konn kwi, mo konn kwi. Zepis. Wi, ale koz ar mwa. Zepis avek ingredian. Kan ou pa kapav nek dir mwa zordi mo pou kwi enn kari. Si li vinn ladob, li vinn ladob, si li vinn kari, li vinn kari. Li pa mars koumsa sa. Ou bizin panse ki mintnan dan ladob, mo bizin met pomdamour, mo bizin met kouma zafer, me dan kari, mo bizin met masala. Zot kone. Lingredian pou determine ki kari sa. Zot dakor? Sa lakonklizion. Lingredian pou determine ki kari sa. Zot konpran? Parey kouma ou kone enn briani. Kouma ou kone enn briani? Par so saver, par so zepis, par bann kiksoz ki met ladan. Definitivman, ou kapav fer enn briani diri frir. Pa kouma dir, kan ou pe met enn briani, se ki li vini, diri frir, diri frir, se briani, briani. Se moman li pas dan karay. Non, li pa mars koumsa. Se exakteman sa mem. Nou pou al get bann ingredian de la crainte de l'Éternel. Dan 5 minit, mo termine, me konsantre, nou ale. Zot amen? Premie kiksoz, kan enn dimoun pena lakrint, nou dir pena. Kan enn dimoun pena lakrint, li pou ena sa bann zepis la. E sa bann zepis la pou kre enn briani ki pa agreab devan Bondie. Zot amen? Nou tou dir pena lakrint, mo pe koz pena. Enn dimoun ki pena lakrint, le livre de Jérémie, chapitre 6, verset 10, les paroles de Dieu li ofansif a sa dimoun la. Oh my heavens. Mo vini. Li dir koumsa, les paroles, le livre de Jérémie, chapitre 6, le verset 10, li dir koumsa, e dan la version franse, li dir enn lot, dan la version anglez, li dir, "My words are offensive to them." Savedir ki kan nou, mo pran lexanp la, mo pran lexanp, mo rapel mo ti peti, sa li ankor fre dan mo latet, mo pa per pou dir li, si bizin mont lor enn sez, mo pou dir li. Mo rapel ti ena enn frer ki sorti, tann mwa zordi, li enn kiksoz ki zot pou konpran. Ti ena enn frer ki ti sorti Lafrans, ki ti vini. Li vinn pres dan legliz Moris, Bann finn met li deor parski li pres kont lapornografi. Bann la dir, gagn drwa fer sa, gagn drwa fer sa, li pena drwa fer tou sa bann zafer. Non, legliz pena drwa dir sa bann zafer la, bann la met li deor. Parski tout legliz ti dan sa zafer. Parski parol la, li ofansif. Kan enn dimoun perdi lakrint Bondie, sa parol ki prese la vinn ofansif. Mo pran enn exanp. Mo zwenn enn dimoun, mo dir li, "To kone, li inportan to vinn reynion pandan lasemenn, lontan ti live." Nou koz ar li bien. Nou, lontan reynion ti live, li inportan to vini. To fer enn ti zefor, mem to pa pe kapav vinn dan mardi, dan vandredi. Me selman, dousman, dousman, mo ankouraz twa, vinn fer enn ti zefor, to vini. Vinn fer enn ti zefor. Li rant lakaz, li trap so lakaz, li trap so latab, li pow! Li dir koumsa, "To pa kone twa, paster la pe obliz mwa vinn legliz, vinn dir dimoun." Pa kapav sa, li manz lavi, sa pot manz lavi, pa manz lavi, sa fer li manz lavi, kouma li trouv li. Disel piman, manz lavi, vinn legliz, to pou mwa, to pe lir Labib, to pe fer sa, to pe fer sa. Me ki nou ena gagne ladan nou? Mwa, ki mo ena gagne pou fer ou vinn legliz lasemenn? Sa legliz pa pran lapey ek personn. Zot dakor? Amen. Ki nou gagne pou nou kapav fer enn dimoun vinn legliz lasemenn? Se pou to prop bien. Amen. Zezi pre pou retourne, ler pou to al fer letour Champ de Mars la. Li pre pou retourne la. Se pa ler pou badine. Kifer pe koste twa? Parski li pou le bien de to lam. Le liv Ebre 13, verse 8, "Konsidere seki ansegn twa, donn laparol, parski zot pe fer sa pou le bien de to lam." Zot dakor avek mwa? Me mo vir fim la, mo al dan lavi de sak personn. To kone kifer li ena ankoler, li ena ankoler parski parol la tous so boubou. E kan li tous to boubou, se ki kelkepar to perdi lakrint Bondie. To pa pe kone kan frer Hermine, sa frer Hermine pe kas lagorz, pe ansegn legliz, twa to pran to ti pla manze, to pe get Bella Donna. To pe manze ni live, parski kifer pa pou get live? Parski live la pou get apartir 9 er. Kan 9 er tou fini, mo get mo seri avan mo manze, mo ti lipie dan soset, isi tou dimoun pe vinn fer fre, pe vinn dir mo loue mo Bondie, mo ador mo Bondie, mo aklam mo Bondie, mo sant mo Bondie, mo loue, fer fre, loue mo Bondie, mo ador mo Bondie. Laba, Bella Donna. Taler nou get live. Ou pou peri fer sa. Si ou parol la li ofansan, nou dir, ena laparol ki pou debout o zour di zizman. Pa vinn dir, "Mo pa ti kone." Lakrint finn sorti dan leker di pep de Die. Inn ariv ler pou remet lakrint. Li inportan sela. Die inn depoz sa. Zot kone, mo dir zot enn zafer fran. Pou mwa, mo koz fran, mo kapav koz fran avek zot. Amen. Mo lager ek Bondie pou pa pres kiksoz. Mo zot trouv dimoun lager, Bondie donn mesaz. Mwa, mo fer tou lekontrer. Mo lager avek Bondie pou pa prese. Mo dir, "Segner, sa pou al prese, Segner." Mo dir, "Kouma pou al fer sa?" Enn lavwa inn dir mwa koumsa, "To ekout mwa." E ankor pe prepar lakrint, mo dir li, "Mo ena lintere ekoute." Zot pe panse avek plezir mo finn fer sa? Non. Mem zot pa kontan mwa, mem mo pa pou fer non. Mo pa pou kapav fer non, me selman laverite res laverite. Amen. E nou bizin explik zot ke lakrint Bondie bizin dan leker tou dimoun dan sa dernie tan la. Parski, mo pou vinn lor la enn ti moman, dan kelke minit. Zot perdi respe anver Die. Deziem, zot perdi respe anver Die ek so serviter. Ena defwa, lafason ki bann dimoun adres bann serviter Bondie, mo gagn boukou per. Devan mwa, mo deza trouve, tann mwa bien, ena dimoun deza met ledwa anba lagorz, nou deza gagn maltrete, nou deza gagn tousala. Me selman nou kontign pardone, me li inportan si ou ena lakrint de Die, ou respekte Bondie e ou respekte so bann serviter. Amen. Zot la mem? Amen. Eski respekte ve dir pa fer palab? Amen. Amen, amen. Amen. Trwaziem, mo kontigne. Enn dimoun ki perdi lakrint Bondie, li koumans kasiet kiksoz. Kifer enn voler li al kokin aswar? Dimoun pa trouv li. Poukwa? Parski li pe fer kiksoz ki pa korek. Kan ou fer kiksoz ki korek, ou pena pou kasiet. Me kan ou trouve, ou mem poz ou mem kestion, kan ou koumans kasiet, kelkepar ou pe marse lor sime, pardon, ou trouv enn dimoun ou kasiet. Kifer ou bizin kasiet? Savedir ki ena kiksoz ki pa bon la. Tou kiksoz ki pa bon pou kasiet. Kan ou koumans kasiet, savedir ki ena kiksoz ki andan, e kan ou koumans kasiet, lakrint Bondie finn parti. Pa kasiet nanye. Ayo, li pa pou kone. Bondie, zot enn zafer, fransman, mem nou pa kone, sa fer rien. Me pa bliye ki ena enn ki trouv tou. Amen. Ou kapav kasiet nou, je suis un homme, pa mwa ki pou ziz ou. Me lefe se ke pa bliye, pa bliye, pa bliye ki ena enn ki pou trouv tou, pa kasiet nanye. Ou kapav kasiet ou mama, ou papa, frer, vinn kasiet tou. Kasiet lapolis tou. Me ena kikenn ki pe trouv tou. Amen. Zot la mem? Amen. Trwaziem. Katriem, ena enn mank de soumision anver lavolonte Bondie. Se kwa enn mank de soumision anver la, ou fer seki ou anvi? Kan ou koumans fer seki ou anvi, sa montre ki ou perdi lakrint Bondie. E dernie, sinkiem, Jérémie 5, verset 30, li dir, atann, mo vinn, mo lir li, des choses horribles et abominables se font dans le pays. Les prophètes prophétisent avec fausseté, les sacrificateurs dominent sous leur conduite, et mon peuple prend plaisir à cela. Que ferez-vous à la fin? Enn lot evennman ki kelkepar, kan ou lakrint Bondie rant dan ou leker, ou koumans kontan kiksoz ki pa bon ek linzistis. Zot la mem? Kontan kiksoz ki pa bon ek linzistis. Kan ou koumans kontan kiksoz ki pa bon ek ena linzistis, ou dan ou lavi, kelkepar lakrint Bondie finn et anleve. Amen. Zot la mem? Amen. Mo termine azordi, élément de la peur. Nou tou, met nou debout, nou ouver nou Labib. Ale, mo fatig zot enn tipe. Mo termine lor la. Le livre d'Ésaïe 66, le verset 2. Ésaïe 66, le verset 2. Get enn kikenn akote de twa, dir li, la crainte de Dieu est important. Ésaïe 66, le verset 2. Ale, get mwa tigit. Ou zot konsantre, wi, mo pou zot konsantre. Ale, ki nou dir? Ale, Ésaïe 66, verset 2. Nou regarde ki Die kontan. Zot pre pou sela? Mo ti anvi elabor ankor enn tigit plis, me le temps me manque. Le livre de Ésaïe 66, verset 2, li dir comme cela : Toutes ces choses, ma main les a faites, et toutes ont reçu l'existence, dit l'Éternel. Voici sur qui je porterai mes regards. Die dir, get lor ki dimoun mo pou port mo regar. Get Die ki dir, ki li dir : Sur celui qui souffre, qui a l'esprit abattu. Dans la version anglaise, get mwa, li ve dir a contrite spirit. A contrite spirit, dan sa mo pou dir li an angle, li dir kikenn ki inb, enn lespri kontri, enn lespri kontri, zot kone se kwa? Se Segner, kan mo'nn fayir, mo kourbe. Segner, mo'nn fayir, mo kourbe, mo kone mo'nn fayir. Ekout mwa, pena personn dan sa lasal la, ikonpri mwa, ki dir mo san pese. Pena sa, pa existe sa. Tous ont péché, sont privés de la gloire de Dieu. Me li inportan de kelkepar, kan nou fote, nou fayir, nou rekonet nou fayir, nou repanti, nou kontign nou semin. Sa se lapel enn parkour antan ki zanfan Bondie. Ok? Li dir enn lespri kontri, enn lespri kontri, se enn dimoun ki rekonet li fayir. Mo pran lexanp, boukou de fwa nou deza al anver bann kikenn pou dir li pou so bien. To kone, fode pa to fer sa. To bizin fer sa, fer sa, fer sa. Kan li vire, li vire, li pran kouto, li pik dan nou ledo, parski poukwa? Li pena enn lespri ki kontri. Nou pe dir sa pou so bien. Nou pe fer sa pou so bien. Nou dir enn dimoun koumsa fer, rann enn servis, si ou pou koz manti ek ou madam, li pou koz enn problem pou ou. Parski enn zour sa manti la, li pou vinn a laverite la ou ki pou arive. Wi, frer la dir mwa pa koz manti, e ki li ete li, mwa ziz mwa li, wi, wi, kare, koumans lans enn rap tou, wi, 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 kare sa, koumsa sa, koumsa ki fer sa. Non, se pou ou bien sa. Enn leker ki kontri, se enn kikenn ki fer dibien. E dernie, get ki li dir, et sur celui qui craint ma parole. Zot kone ki vedir craint ma parole? Labib dir koumsa, tremblez devant la parole de Dieu. Ou bizin kelkepar kan pe pres enn kiksoz, ou gagn sa parol la, get azordi, met lakrint dan leker. Mo pa pou obliz personn, nou partaze, nou elabore. Mo kone zot riye, zot kapav gagn ti kout baton. Ekout mwa, baton ki zot gagne, mo gagn plis ki sa mwa. Me selman, li inportan de obeir a seki Die pe dir. Les lakrint la rant dan leker. Pa bizin per ni mwa, ni personn, me per Bondie. Si alafin de se mesaz, nou koumans ena lakrint, respe pou Bondie, nou reisi ansegn zot zordi. E craindre Dieu. Lom, li enn souf de vi. Lom pa ve dir nanye, lom pa kapav fer nanye. Me selman krint Bondie, krint so parol, fer enn kikenn ki to leker li tranble devan Bondie. Si Labib dir twa pardone, Labib dir twa pardone, pardone, papa. Si Labib dir twa relase, relase. Si Labib dir twa aret koz manti, aret koz manti. Labib dir twa elwagn twa di pese, elwagn di pese. Labib dir twa fer lazistis, fer lazistis. Parski ti ena kikenn ki ti konn tou le sekre. Le liv Eklezias 12, verse 15. Li dir, atann, mo rakont zot lafin de listwar. Tou dimoun enn zour pou al reponn pou tou kiksoz ki finn fer. Parski tou kiksoz, se Die dan lesiel ki pou ena le dernie mo lor tou kiksoz. Amen. Apartir zordi, fer dibien. Amen. Apartir zordi, viv dan lakrint de Die. Amen. Apartir zordi, viv sa lavi la. Zot kone kouma Pol dir sa? Li dir, mo travay mo sali avek krint e tranbleman. Zot pre? Mo donn zot enn sekre. Zot pare pou sa? Get bann kikenn ki ti ena lakrint, Bondie inn intervenir dan zot lavi. Mo pran lexanp. Lexanp ete de Shadrach, Meshach, Abednego. Bann la dir li, prosterne, mo pa pou prosterne. Mo obliz twa prosterne. Sof sa laba, mo napa pou fer li, mo ena lakrint pou Bondie. Die desann lor zot dan dife. Lakrint. Daniel, dir pa priye. Pa priye, Daniel. Mo pou priye trwa fwa par zour. To pa anpes mwa, mo priye, mwa. Priye, mo priye. E lerwa, get ki'nn fer, priye. Zet li dan lafos o lion. Lakrint. Lakrint Bondie pou deklans to mirak. Amen. Mo redir sink fwa, tann bien, tann bien. Lakrint Bondie pou deklans to mirak. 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 Lakrint Bondie pou deklans zot mirak. Amen. Zot amen? Amen. Bon, kapav termine? Zot pou les mwa lakaz? Non? Amen. Nou dir Die mersi.